Ɛni tezmer tuzzuft ad terr lɛalaqa n diri ad tdum? Lliɣ sɣarayeɣ ayagi seg wacḥal iseggasen aya. I tiririt-inu d ih, imir-nni ur sɛiɣ ara ttbut, ameɛna tura s tussna zemreɣ ad t-id-tebteɣ. Tuzzuft tezmer ad texdem ayagi, ladɣa ɣur-kent a tullas. Ih, tuzzuft tezmer ad teǧǧ lɛalaqa n diri ad tdum, meɛna acuɣer? Ma as-d-iserreḥ lmux i l'ocytocine, a win yebɣun yella wergaz-nni yellan yid-m, ad tebduḍ s wul-im merra, ad s-tettakeḍ azal i wergaz-nni, s wudem ifazen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ɣef wayagi i d-qqaren ɣef l'ocytocine belli txeddem am lwaḍer-agi-inu tixuxiyin. Dɣa yis-sent, ayen akk i s-d-yezzin tettwali-t d axuxi. Axaṭer mi ara d-iserreḥ lmux i l'ocytocine ɣer tmeṭṭut, ad tebdu ad tettargu u ad tettxayal leḥwayeǧ di lmux-is ɣef win akken akked tella. Am akken d lwaḍer-agi tixuxiyin i tersa, dɣa ayen akk i tettwali deg-s, tettwali-t d axuxi yerna yelha. Ɣas akken ad tili tenneɛtab mliḥ deg wassaɣ-agi. Izmer lḥal teslam ɣef tlawin yenneɛtaben d yergazen-nsent yerna ttewtent di lǧetta, ɣas akkenni qqiment yid-sen. Acuɣer? Ssebba d l'hormone-agi n l'ocytocine a wi d-ittserriḥ lmux di lǧetta-nsent, dɣa yettaǧǧa-tent ur ḥekment ara akken ilaq ɣef lumuṛ. D ayen umi qqaren di tussna un jugement faussé neɣ ameyyez ur nṣeḥḥa ara. Ɣef wayagi a tilemẓiyin, nekk ṭhellayeɣ mliḥ deg wassaɣ-inu akked yessi. Ilaq ad tsemḥasemt mliḥ i yimawlan-nkent, ad tsemḥasemt daɣen i temdukal-nkent. Axaṭer mi ara tilimt deg wassaɣ neɣ di lɛalaqa akked walbeɛḍ, ur tettwalimt ara tidet akken tella. Meɛna timdukal-nkent akked yimawlan-nkent ttwalin tidet-agi. Bɣiɣ ad kent-id-iniɣ ayagi. Ma yella tellamt akked walbeɛḍ, yerna tebɣamt ad tkemmlemt yid-s, meɛna imawlan-nkent d temdukal-nkent walan d assaɣ n diri, ilaq ad tḥebsemt assaɣ-nni, axaṭer am akken d lwaḍer-nni tixuxiyin i tersamt. Dɣa ur tettwalimt ara tidet akken tella ɣef umdan-nni ukud tellamt. Yernu ayagi iṭerru-d daxel lmux s wudem i nezmer ad nwali. Yezmer lḥal i d-tinim, "Aɛwa bezzaf dagi." Wagi d imeslayen n wid akken i d-yeqqaren, "Ayen twalaḍ yeɛǧeb-ik, xdem-it." Imeslayen-agi weɛren mliḥ. Axaṭer menwala yezmer ad tḥasseḍ yid-s ayagi.